sarapan, Pak. Kapan, Pak? Yuk sarapan. Ya, Pak. Dok, sarapan, Dok. Ya, Pak. Salam 3 poin, Pak. Mana ada orang mainnya belum? 3 poin, 3 poin. Optimis dari Mas, susah lawannya. 3 poin. Gimana sini? Wah, siap nih berangkat. Ya, Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bersama mama milenial dan juga mama online-nya dimanapun anda berada. Selamat berjumpa kembali bersama channel kesayangan kalian semua, dimana lagi kalau bukan di channel Ataural Official, yang akan selalu menyajikan berita-berita terhangat atau terupdate lainnya seputar pasangan couple terfenomenal ya. Siapa lagi kalau bukan si ganteng Babang Atta Halilintar dan juga si cantik Aurel Hermansyah beserta si gemoy baby Aminah Hanan Nur Atta ya. Namun sebelum lanjut nih, bagi kalian semua yang baru saja menemukan channel ini, kami ucapkan selamat bergabung. Jangan lupa usahakan menekan tombol subscribe terlebih dahulu dan aktifkan juga bel lonceng notifikasinya, bertujuan agar kalian semua tidak ketinggalan ya berita-berita terhangat atau terupdate lainnya dari channel kami. Namun bagi kalian yang sudah subscribe channel ini, kami ucapkan terima kasih. Baiklah sahabat-sahabat Ataural Official, halo bersama mama milenial dan juga mama online-nya dimanapun anda berada. Di video kali ini saya akan mengupdate kabar terbaru seputar pasangan couple terfenomenal, siapa lagi kalau bukan si ganteng Babang Atta Halilintar dan juga si cantik Aurel Hermansyah. Kami kutip ini dari unggahan salah satu fans Ataural, yaitu dari AHA Indonesia, akun Instagram, yang mengunggah kembali sebuah story terbaru ya, dimana di unggahan tersebut ini seperti yang kita ketahui ya, di sini baby Aminahnya masih bobo nyenyak ya, padahal di sini papa tak mau pamitan karena Pendekar United nih mau bertanding ya, dan papa tak harus berangkat. Tapi di sini baby Aminahnya masih bobo, malahan ngorok tuh, aduh lucu dan menggemaskan ya. Bikin candu banget tuh ngoroknya baby Aminah, pokoknya aduh gemoy abis ya baby Aminah. Kita doakan saja ya, semoga baby Aminah selalu diberikan kesehatan, dipanjangkan umur dan juga dimurahkan rezekinya ya. Dan buat papatanya nih, semoga pertandingan hari ini Pendekar United deh bakalan menang mutlak ya, poinnya bakalan banyak ya, kita doakan. Dan semoga Mama Nur selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentunya ya. Pokoknya Mama Asa Nusantara dan para fans Asa Nusantara ini selalu dibikin kangen banget ya sama keluarga trio AHA ini nih, yang selalu bikin candu, melting abis deh pokoknya. Apalagi di sini kalau udah melihat baby Aminah dan juga Mama Nur beserta papatanya ya, kita doakan saja semoga semuanya diberikan kesehatan tentunya ya, amin amin ya rabbal alamin. Nah, bagaimana pendapat kalian semua ya? Tolong tulis di kolom komentarnya Mbak Mimin, supaya Mbak Mimin tambah semangat lagi dalam memberikan berita-berita terhangat atau terupdate lainnya seputar pasangan couple terfenomenal, siapa lagi kalau bukan si ganteng Babang Atta Halilintar dan juga si cantik Aurel Hermansyah. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.